E te iwi, kua tae mai anō tō tātou hoa a Tūmamao Harawira ki te kōrero hākinakina. Kia ora e Tū. Ā, tēnā koe Scotty. Kia tīmata ake ki te kapa Breakers, Rātapu te whiringa toa tuarua ki ngā Cairns Taipans. Ka ngau rānei ngā Taipans, kua niho more rānei rātou? Ā, me kī ki a au nei, ā, kei te, me kī kei te piki tonu tēnei kapa. Ā, ko ngā, ko te whiringa whānui kia, Me kī te kapa, ā, tahi anō ka oti. Me kī, koirā te tino o ngā kapa a Perth Wildcats. Ko, ko rātou me kī te hoariri o ngā hoariri mō te kapa Breakers i roto i te whakataetae. Nō reira, kāre e kore, ā, ki au nei ka wikitōria i a rātou, ā, tērā kēmu, ā, otirā te taitara toa o te whakataetae ANBL. Te tīma tuatahi nō Aotearoa riro ai tētahi taitara pēnei, ahakoa whutupōro mai, ahakoa netipōro mai, ērā āhuatanga katoa, ka riro i te kapa Breakers. Nā reira, kāre koe i te paku whai whakaaro ake ki ngā Cairns Taipans nei, hei tāu, koretake noa iho rātou, ka hinga rātou i ngā Breakers? Me kī, i tēnei tau, e whā ngā hinganga kua, kua uhia ki runga i tēnei kapa, arā, te kapa Cairns Taipans, nō reira, ki a au nei, me kī, he tino, Tino maunga tērā mō tērā kapa, engari ki au nei ka whakapono tonu ahau ki te kapa Breakers, ki a rātou me kī ka, me kī ka riro i a rātou, kia kaha rā te kapa Breakers. Kei runga tāua i te waka kotahi e hoa, kei runga tāua i te waka kotahi mō te wā tuatahi tēnei ao. Ā, kia huri ake ki te whutupōro me te whakataetae 15, whatu moana ki ngā Highlanders, ki tāku titiro koirā te tino tākaro o tēnei tauwhāinga o te whakataetae 15, Ki tāu titiro ko wai katoa? Ko au e mea ana Whatumoana. Me kī, ko, ko taku hinengaro, ko taku roro me kī e, e, e tītaha ana ki te kapa wha, uh, Crusaders, engari ko taku ngākau me kī, mō tēnei kapa, te kapa Highlanders, uh, ko wai ka, ko wai ka hua, ko wai ka tohu, pēnei te pai o tēnei kapa ki au nei, uh, me mihi ka tika ki te ka, uh, me te, me kī, te kaiako o te kapa, Jamie Joseph, me kī, ki au nei, ko ia, uh, te kaiako, ā, mō te kapa Ōpango a ngā tau kei te heke mai. Ngā tīma katoa i a ia me kī te kapa Lions o Wellington, me kī te tīma Māori, te kapa Highlanders, rātou katoa tū pakari i a ia e whakahaere ana i ngā kapa katoa. He whakatau nui tēnā mēnā e kī ana koe ka tū a Jamie Joseph hei kaiako i te kapa Ōpango i te mea i roto i ngā tau nei, kua kore te uepū whutupōro o te motu, kua, kua huri tuara rātou ki ngā kaiako Māori, pēnei i a Matt Te Poune. Āe, kei, kei te tika tēnā kōrero, engari i runga anō i tērā āhuatanga, me kī kua wehe atu te nuinga o ngā kaiako pai ki tāwāhi, Warren Gatland, Robbie Deans, ki a au nei, ā, ā, atu i te tokotoru tapu o te kapa Ōpango, ā, me kī ko Jamie Joseph te tino kaiako whutupōro i konei i Aotearoa i tēnei wā tonu. Nō reira, ki a au nei, ā, kei te tautoko, ā, tērā kōrero. Tika marika, he paraire pai tēnei, he pai ō kōrero, he pai aku whakaaro ki ō kōrero. Pai katoa e hoa, tēnā koe. Kia ora. Ka pai. Nā, e whai.